Tapi ya, malam ni. Oh, sakik kau. Oh, Diak. Diak. Ah. Rayo. Oh. Kabuik gulai ondang, lado lah mahal. Oh, Diak. Eh, ah, lado kau. Lado lah naiak pulo kini dah. Bara sih? Deh, lah 20.000 lah sakilo kini. Jua lah, yang mana ndak? Bangga ah, dah ada lah. Manga dah habis. Kalau dengan Mio tu, kopi rayung duo dah. Dah habis-habis, eh, banyak. Kan makan kau? Iya. Bukan dah habis ya? Dah. Di kampuang ado yo, biaso ami kan dah habis lah, buah. Pe nostalgia. Ya, serah kau. Jadi, serah. Biaso, kereta. Biaso, eh, tak? Kereta mas-mas awak dulu. Iyo. Ya, dah. Nanti no ado benggi, Bunda. Wajar. Banyak lah, elok deh lah semangko. Napa ile? Kiro lah, Wak, eh. Kita kami awak dah. Onde. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ha. Ko ka kanan wak ka suok dah? Kuda. Lah, let's go dah. Let's go together dah. Baiklah. Neh. Eh, udah kau dah. Kau dulu dia, eh. Mana longang kau dah? Nak takabia kah? Ni rayo urang pagi dah. Rayo lah takabia. Tapi mungkin yo nan pemerintah kini yo. PSBB. PSBB. PS. PS. B tambah B. B tambah B. PSBB. PSBB. Ya. Mungkin dek virus corona wah. Tu nak rayo awak dah tu dah. Rayo lai, tetap. Awak cari sorang takabia lah dah. Ah. Nak boliak awak jalan kampuang lah dah, kok lai ado. Ayo, eh. Alah. Let's go together forever dah. Ah, dah. Lah kali. Gantis keretanya. Longangnyo dah. Samonyo, lobuah, jalan kampuang lah, enggak. Mau, dah. Baa? Awak lah. Suok kanan. Tidak dah. Ni lah. Gantis kereta dah. Ah. Berhenti dah, berhenti dah. Hah? Nak takabia lah, takabia lah dah. Eh, takabia lah, bukan. Dia nak dah. Mamak, eh. Ah. Dah, dah. Ah, apolah nah. Ah. Turun kau dulu. Turun dulu dah. Turun. Kini iko dah. Oh, dah ingat apa ni? Ah, kau anten ni kau mamak laki kau? Iyo. Kita mamak wah. Ado. Tinggal tu, letak elok. Dah ka ma? Untuak anak-anak nampak tu mantak-mantak, yo, inyo samo inyo, racun tu. Tu sio. Anak-anak di bawah umua tu. Dah. Dorong lah nak, pandai. Dorong lah nak. Dia macak salah dah. Manga cara? Mar, racun tu. Takabia deng tu, tu. Kau berhenti main ni, Dit. Udah, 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 udah. Ndak baa dia main batu. Ndak yang itu ndak. Luko kok. Ini yang baa dia. Mainnya. Alun jam pulang lah ko? Alun lah. Alun lah? Dah. Ambek lah. Ah, dah udah main mantap-mantap badan dah lah. Ko iyo ko Jon anak mu, yo. Mondok ni pantan maracun dengan anak, weh. Sai kalian. Undang den dek. Pabunuah juo nan den bali ko nyo. Balilah pancik di korban lah yang kurang aja yo. Ha. Kami dari channel Pemuda Milenial mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Minal